Don gcéad uair tá GAA Beo ag teacht chugaibh ó Pháirc an Dálaigh ar an dTulach i gContae an Chláir don dara babhta de Chraobh Chlub an Chontae. B'in 5 sheachtain tar éis gur éirigh le hiománaithe idirchontae an Chláir éacht a dhéanamh i bPáirc an Chrócaigh chun Corn Liam Mhic Cárthaigh a bhuachaint don gcúigiú huair. On the bhealach! Bhur gcéad fáilte go Páirc an Chrócaigh ar an lá iomána is mó. Sin é Shane O'Donnell isteach sa chúl ar aimsigh sé hat-trick ann, trasna agus tá an liathróid istigh san eangach agus a aghaidh i dtreo na sprice. Sin é Mark Rodgers isteach i dtreo an chúil. Rodgers ó! Urchar de chúl faighte ag Mark Rodgers. Sin é Tony Kelly. Tony Kelly! Seans ar chúl ag Tony Kelly! Ó! Tony Kelly! Dochreidte! Scór den scoth! Agus sin é, tá an fheadóg deiridh séidte ag an réiteoir Johnny Murphy. Agus don chúigiú huair riamh, is iad an Clár seaimpíní na hÉireann. Bhuel, leanann an ceiliúradh.